Фӕрнджын у зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы фӕззыгон изӕр уӕ хонӕм экрантӕм ӕмӕ нын уӕ рӕстӕг ма бавгъау кӕнут, уымӕн ӕмӕ уын зӕрдӕвӕрӕм цымыдисаг темӕтӕй. Цы уыдзысты? Цӕвиттон, ӕрӕджы хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ фехъусын кодтой, мӕнӕ-мӕнӕ хӕрынмӕ чи нал бӕздзӕн, уыцы хойраг пенсионертӕн лӕвар дӕттыны тыххӕй. Сӕ хъуыды уый фӕдыл фӕнысан кодтой суанг Паддзахадон Думӕйы дӕр. Дарддӕр та зӕгъдзыстӕм зындгонд дохтыр Кудзаты Хъазыбег ӕмӕ нӕ республикӕйы медицинон академийы тыххӕй. Кастӕй раджы фӕци хирург, фӕлӕ сӕ ногӕй иу ранмӕ цӕмӕ ркодтам, уый бамбардзыстут. Программӕ кӕронмӕ куы фӕцӕйкъул кӕна, уӕд та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм аив дзырдыл ӕнувыд уазджытӕм. Сты сфӕлдыстады кусджытӕ ӕмӕ сӕм ӕрцыд дыгурон поэзийы изӕр саразыны хъӕппӕрис. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр хъуамӕ базонӕм. Ӕмӕ райдыдтам уыдӕ. Ахуыргӕндтӕ ӕмӕ бӕрнон адӕм ӕрхъуыды кодтой ацӕргӕ адӕмыл аудыны ног фӕрӕз. Афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ сын уый стыр пайда уыдзӕн сӕ цард ӕмӕ сӕ уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Ныхас цӕуы, йӕ бӕззыны ӕмгъуыд кӕмӕн фӕуд кӕны, уыцы хойрагыл. Уӕрӕсейы финансон университеты кусджытӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй ӕвзӕр нӕ уаид ахӕм хойраг фӕкӕсынхъуаг адӕмӕн лӕварӕй дӕттын. Экономистты цӕстӕй кӕсгӕйӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уый бӕстӕйӕн дӕр пайда уыдзӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр. Ӕрвылаз Уӕрӕсейы нал бӕззы, зӕгъгӕ, бырондоны хай бавӕййынц хойраджы 18 милуан тоннӕйы. Нӕ фӕрӕдыдыстӕм ацы нымӕц зӕгъгӕйӕ, хойраджы 18 милуан тоннӕйы бырондонмӕ, зыввытт. Уӕдӕ зӕгъынц, пенсиисджыты хойраджы хӕрдзтӕ дӕр фӕкъаддӕр уыдзысты 10-2%. Цас раст у ӕхсӕнады ахӕм фӕтк ныффидар кӕнын ӕмӕ цас цардхъомыс уыдзӕн, уый тыххӕй та аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Ӕрбацыд нӕм Цӕгӕраты Руслан, нӕ республикӕйы парламенты депутат ӕмӕ экономист. Руслан, ныгас нӕм цу. Де хорз. Абырӕг та нӕ кодтай ӕмӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Мӕнӕ мӕм байхъуыстай, цӕй кой кӕнын уый, ӕмӕ мӕ фыццаг дӕхи фӕнды бафӕрсын. Зӕгъӕм, дӕхи хӕдзар дӕ фарн бирӕ хойраг куы афӕстиат вӕййы ӕгӕр, уӕд йӕ хъысмӕт куыд рауайы? Архайӕм ууыл, цӕмӕй нӕм бирӕ ма фӕстиат кӕна. О, уый тыххӕй ма къаддӕр ӕлхӕнӕм, ӕнӕ дзул ӕртӕккӕ къаддӕр хӕрӕм. Ӕмӕ куы гӕнӕн уӕд гыццыл дзултӕ балхӕн, цӕмӕй сӕфт уый тыххӕй ма цыфӕнды кӕппара хӕринаг уӕддӕр кӕддӕр мӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Мӕ нӕ уарзын, бынтон гӕнӕн кӕнӕ уӕлӕ уӕд номӕй нӕй, фӕлӕ йыл архайӕм, цӕмӕй бынтон къаддӕр уа. Стӕй бырӕттӕ дӕр кӕнӕм дих, нырма, ӕвӕццӕгӕн, уый никуы хъӕуы Ирыстоны, фӕлӕ сӕ дих кӕнӕм, мӕнӕ адон тагъд сӕфынц, мӕ уыдон тагъд ӕппарын хъӕуы. Иннӕ та мӕнӕ дыккаг хатт пайда кӕмӕй скӕнӕм, уыдон хицӕнӕй сымбырд кӕнӕм, уыдон уӕддзӕн иу цалдӕр боны фембырд кӕнынц, ӕмӕ сӕ фӕстӕ хицӕнӕй ӕппарӕм. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр сыл чи кусы, уымӕн уӕддӕр гыццыл йӕ уавӕр ӕнцондӕр Хуыздӕр уа. Ӕнцондӕр у. Ӕмӕ йӕ скӕнӕм, бирӕ пайда дзы кӕд нӕ уыдтӕ. Руслан, дӕхӕдӕг мӕнмӕ гӕсгӕ дӕнцӕджы аккаг дӕ ӕмӕ дын дӕхиуыл ӕрмӕг кӕнын хъӕуы, мӕнӕ бырӕттӕ куыд хицӕн кӕнынц адӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, уыцы хъуыды кӕй сӕвзӕрд, уыдон афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, пенсиисджытӕн цӕмӕй сӕ хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр уой. Ды куыд экономист, куыд зӕгъыс? Уый мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон хорз хъуыды нӕу. Ӕз ӕм лӕмбынӕг нӕма ӕркастӕн, йӕ кой йын фехъуыстон. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуӕй ӕнцон кӕнын нӕу, иннӕмӕй та бынтон хорз нӕу. Цӕмӕй пенси чи ис, уыдонӕн сӕ уавӕр ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй нӕ хъӕуы, цӕмӕй сӕ бон уа фылдӕр балхӕнын, уымӕй та хъуамӕ нӕ экономикӕ рӕза. Мӕнӕ нӕ бон цы у, мӕнӕ экономикӕ, университет, финансы университет, уыдон хъуамӕ бакусой ууыл, ӕмӕ нӕ экономикӕ рӕвдздӕр куса, рӕвдздӕр рӕза, уӕд уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн, уӕд паддзахадӕн фылдӕр ӕхца йӕм хаудзӕни, ӕмӕ экономикӕ куы рӕза, уӕд сӕ бон у фылдӕр фидын уыцы адӕмӕн. Уӕд сӕхӕдӕг цы сӕ хъой балхӕндзысты. Ер мӕнӕ зӕгъынц, мӕнӕ-мӕнӕ йӕ чи нал бӕздзӕн, уый. Уый нырма хӕрынмӕ фӕбӕззы, фӕлӕ йӕ бӕлвырд ничи зоны. Бон раздӕр хъуамӕ, дыууӕ боны, ӕртӕ боны. Ӕмӕ мӕнӕ-мӕнӕ уӕд мыййаг исчи исты кӕна, уӕд кӕй аххос у. Уый ис Роспотребнадзор, бир. Ӕмӕ уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусынц. Ӕр мӕнӕ зӕгъӕм афтӕ, фылдӕр, мӕнӕ цы хойраг загътай, йӕ нымӕцӕй тынг бирӕ у. Фӕлӕ йӕм куы ркӕсӕм, уымӕн йӕ фылдӕр сӕфдзӕни стыр горӕтты. Уый уыдзӕни мӕнӕ стыр сетевой дукани кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уым закъон кусы афтӕ. Уым цыдӕриддӕр сӕфгӕ кӕны, уый фӕстӕмӕ нал дӕттынц, чи скодта, уымӕн, уымӕн ис афтиддӕр утилизаци кӕй хонынц, уый. Уый тыххӕй ма адӕмӕн ӕнӕниздзинадыл тыхсынц. Ӕмӕ уый тӕккӕ дыууӕрдӕм кӕнын куы райдайӕм, уӕд йӕ пайда уыдзӕн йе йе взӕрӕй къаддӕр. Ӕмӕ стӕй стыр горӕттӕ чи сты, уым пенсионертӕн сӕ хца дӕр фылдӕр фидынц, ӕмӕ уым мӕнӕ тынг ӕххуыс кӕй хъӕуы хойрагӕй, ахӕм адӕм и къаддӕр. Ӕмӕ рауайдзӕн афтӕ, фылдӕр сӕфы мӕнӕ ам, ӕххуыс та хъӕуы мӕнӕ кӕмдӕр гыццыл хъӕуы, кӕмдӕр дард, ӕмӕ дзы мӕ гӕсгӕ бирӕ пайда нӕ уыдзӕн. Раст зӕгъыс, Руслан, фӕлӕ ӕрдӕбон цы нымӕцтӕ загътон, уыдон ӕцӕгӕйдӕр сагъӕс ӕфтауынц. 18 милуан тоннӕйы хойрагӕй мӕнӕ брондоны хай бакӕ, уый кӕуылты у, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй, дам, дзы ныртӕккӕ дӕр, уый дӕр ахуыргӕндты ныхасмӕ гӕсгӕ, уыцы 18 милуанӕн ӕрмӕстдӕр йӕ 1,5% байуарынц, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕммӕ чи фӕхӕццӕ вӕййы, ахӕм хъуыддагӕй зӕгъын. Дӕумӕ гӕсгӕ уый паддзахадӕн, паддзахадӕн уӕддӕр зынгӕ цӕф нӕу йӕ экономикӕйӕн? Мӕ гӕсгӕ нӕ уый тыххӕй мӕ уыдон иууылдӕр сты нымад. Раздӕр мӕнӕ кӕй зӕгъын, уыцы сетевой дуканитӕ куыстой афтӕ. Цыдӕр цы иу науӕй кодтой, уый-иу фӕстӕмӕ радтой, чи йӕ скодта, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕви-иу зындӕр исты сарӕзтой кудигӕнӕн, ӕви-иу ӕй сӕхӕдӕг цыдӕр фӕкодтой. Уый фӕстӕ йӕ банымадтой ӕмӕ йӕ нымӕцмӕ дыппӕтӕй уыди 1-2%, цы скӕнынц, уымӕй. Ӕмӕ уӕд уый аргъыл бафтыдтой ӕмӕ ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ ӕрвитын нӕ хъӕуы. Тыххӕй ӕмӕ йӕ рарвит-барвит, йӕ мӕнӕ йӕ байуарын дӕр, уый дӕр ӕхца уыдзӕни, уымӕ дӕр кӕсын хъӕудзӕн, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ бынтон хорз нӕу. Руслан, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ цы кадртӕ ӕвдисынц, уый дӕхӕдӕг дӕр уыныс. Ис ахӕм нывтӕ фенӕн арӕх стыр горӕтты. Уый Хуыцау хорзмӕ махмӕ ист не рцыдысты уыцы нывтӕ, фӕлӕ уӕртӕ ды кӕмӕй загътай, тынг егъау дуканитӕй, мӕнӕ сетевойтӕ зӕгъгӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц, хызӕг кӕмӕн и, уыдон сӕ мӕнӕ-мӕнӕ чи фесӕфдзӕн, уыцы хойраг куы ракалынц, уӕд сыл мӕнӕ афтӕ адӕм зилын райдайынц. Ӕмӕ ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, кӕд мыййаг ӕцӕгӕйдӕр хуыздӕр уаид, цавӕрдӕр хъуыддӕгты мӕ цавӕрдӕр рӕстӕджыты уыцы хойраг байуарын, мӕнӕ адӕмы дӕр цӕсты ма фтауӕм, цӕмӕй уый тыххӕй. Куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хӕринаг уӕддӕр ӕнӕниздзинадӕн бынтон хорз нӕ уыдзӕни ӕмӕ йӕ зиан пайдайӕ уыдзӕн къаддӕр. Ер мӕнӕ кӕй уынӕм, уыдонӕй сӕ фылдӕр мӕ ныфс дарын, сӕхицӕн хӕрынмӕ нӕ исынц, фӕлӕ исынц, ӕвӕццӕгӕн, цӕрӕгойтӕн ӕви кӕмӕндӕр. Бӕлвырдӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мах иумӕйагӕй хъӕуы бакусын ууыл, цӕмӕй нӕ хистӕр фӕлтӕр ӕхцахъуаг ма уой хойраджы фаг. Мӕнӕ Мӕнӕ ахӕм дӕнцӕг мӕ бон у скӕнын. Кӕддӕр ӕй федтон мӕхӕдӕг фӕсарӕнтӕм, уый фӕстӕ нӕхимӕ куы скодтой, тынг цин кодтон. Ныртӕккӕ алы сывӕллонӕн дӕр дӕттынц ӕхца. Мӕнӕ ӕхцахъуаг чи у, сывӕллон райгуырди, мӕ йын дӕттынц ӕхца. Ӕз уый кӕддӕр фӕсарӕнты федтон, мӕ мын тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уый фӕстӕ нӕхимӕ дӕр иу арӕх дзырдтон. Ныр сывӕллон, мӕнӕ кӕд бинонтӕ ӕхцахъуаг сты, уӕд бинонтӕн нӕ дӕттынц, фӕлӕ алы сывӕллон дӕр йӕхицӕн дӕттынц ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕппынкъаддӕр цас хъӕуы цӕрынӕн уыйбӕрц. Ӕмӕ нӕм ахӕм бинонтӕ ис цалдӕргайтӕ, ӕмӕ ӕртӕккӕ уыдонӕн ӕхца раттынц уыйбӕрц, ӕмӕ сӕ мад кусгӕ кӕна, уӕд уыйбӕрц нӕ бакусдзӕн. Фӕлӕ алы сывӕллон дӕр кӕд райгуырди, уӕд хъуамӕ хӕринаг хъуаг ма уа ӕмӕ скъоламӕ цӕуа ӕмӕ паддзахад ууыл архайы. Ӕмӕ йӕ скодтой, ӕртӕккӕ нӕм уый конд ӕрцыди, ӕмӕ ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕй Хуыцауӕн табу хормаг ничи у. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ иууылдӕр тынг хорз цӕрынц, фӕлӕ царды факт тӕккӕ се ппӕтмӕ дӕр и. Мӕ ныфс дарын, мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Хъыгагӕн, ис, ӕвӕццӕгӕн, къаддӕр кӕмӕй уый, фӕлӕ иумӕ кусын хъӕуы мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Руслан, цалдӕр хатты ской кодтай, зӕгъгӕ, дам, уыцы хӕринаг хъуамӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн зиан ма хӕсса, зӕгъгӕ. Нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ бавдӕлд ӕмӕ абондӕргъы нӕхи кусӕг Челӕхсаты Аланимӕ мӕнӕ иу егъау ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ ӕркастысты алывӕрсыгӕй. Дохтыр дӕр бафарстой, кӕмӕй зӕгъыс, уыдон фӕлхасадон цӕдисы уӕнгты дӕр, стӕй адӕмимӕ дӕр аныхас кодтой. Ӕмӕ йын бакӕсӕм уыцы ӕрмӕгмӕ ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. О хорзӕхӕй. Алы паддзахад дӕр цӕрынмӕ хӕрзвадатыл нымад фӕцӕуы фӕзӕгъынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ дзы ацӕргӕ адӕм ӕвӕгӕсӕг куы нӕ вӕййынц, уӕд. Советон Цӕдисы чи ацард, уыдонӕй арӕх фехъусӕм, ӕхсӕнад кӕстӕртыл куыд аудыдта, хистӕртӕн та цы цыт ӕмӕ намыс уыд, уый. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ рацарӕзты фӕстӕ Уӕрӕсейы Федераци куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын райдыдта йӕ цӕрджытӕм. Йе 60 азы сӕрты чи ахизы, йӕ фӕллойы ӕмгъуыд кӕмӕн фӕвӕййы, стӕй йӕ ӕнӕниздзинад кӕмӕн фӕцуды, уыдон исынц пенси. Ис сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхуызон уӕлфидӕнтӕ, уӕлдай бар уавӕртӕ дӕр. Паддзахад мадзӕлттӕ агуры сӕ царды уаг фӕхуыздӕр кӕныныл. Ӕрӕджы дӕр та ахуыргӕндтӕ ӕмӕ барад кӕй къухы ис, уыдон ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдысты, зӕгъгӕ, дуканиты сывӕрын хъӕуы социалон тӕрхӕджытӕ, се спайда кӕныны ӕмгъуыд кӕмӕн фӕвӕййы, ахӕм хойрӕгтимӕ. Уымӕй зӕгъынц, ӕххуысхъуаг чи уа, йӕ авналӕнтӕ къуындӕг кӕмӕн сты, уыцы ӕмбӕстонтӕн сӕ къух фӕрогдӕр уыдзӕн. О, хорз хъуыды у, ӕмӕ сӕ пенси дӕр бирӕ нӕ фаг кӕнын байдайы. Сын афтӕ куы дӕттой, уӕд хорз у, конечно, хорз у. Цӕмӕй хурмаг ӕмӕ баззайой. Стӕй сын гӕдӕтӕ дӕр вӕййы, куыстӕ дӕр сын вӕййы. Я, в принципе, за льготы для пенсионеров, ветеранов и так далее и тому подобное. Это мое личное мнение. Ӕз ирон дӕн ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй дуканийы мӕ хистӕртӕ ӕмӕ кӕйфӕнды хистӕртӕ хӕссой ахӕм хойраг. Иттӕг хорз хъуыды нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ срок кӕд фӕвӕййы, уӕд нӕ пенсионертӕн уӕд ма исты взӕр бахаста, исты, ну, куыдӕй зӕгъон. Сӕ ӕнӕниздзинад сын О, сӕ ӕнӕниздзинад сын уӕд ма бахъыгдара. Ӕмӕ сӕм уыцы хъуыддагмӕ хорз цӕстдард куы уа, уӕд та, куы хъахъхъӕной, уӕд? Уӕд, конечно, дзӕбӕх хъуыддаг уыдзӕн. Идея хорошая, но я думаю, что у нас есть возможность и самые свежие продукты пенсионеров. У нас не так много пенсионеров. Могли бы наши депутаты, конечно, и посвежее продукты для пенсионеров оставлять. Но это тоже плюс. Лучше, чем ничего. Если их можно употреблять, тогда можно, если бесплатно. Бесплатно. Но если они уже не годны, тогда лучше их утилизировать. Прошу прощения, вы бы своим старшим позволяли приносить такие продукты? Я бы своим нет. Ну, тынг хорз хъуыддаг. Цӕмӕй? Может, уыцы пенсионермӕ уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй йӕхицӕн балхӕна, ӕмӕ йын гыццыл цыдӕр ӕххуыс уыдзӕн. Хатыр, ды дӕ хистӕрӕн бауадзис ахӕм хойрӕгтӕ? Ну, ӕнӕуи нӕ бауадзин, фӕлӕ ис ахӕм хистӕртӕ, кӕцытӕн кӕстӕртӕ нӕй. Ӕнӕмӕнгӕй тынг дзӕбӕх хъуыды у. Хуыцау зӕгъӕд мӕ йӕ Цардмӕ куыд бахӕссой, нӕ? Тынг хорз хъуыды. Уыцы депутаттӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уадз ӕмӕ нӕ хистӕртӕн уа исты гыццыл ӕххуыс. Ӕвӕгӕсӕг ӕмӕ ӕххуысхъуаг хистӕртӕ нӕм гыццыл не сты. Уыдонимӕ инвалидтӕ, ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзӕй сӕ царды уавӕртӕ къаннӕгдӕр кӕмӕн сты, уыдон дӕр. Ӕмӕ ӕгайтдӕр ма кӕйдӕр сӕрмӕ ӕрцыд ахӕм хъуыды. Махӕн нӕ туджы баззад карӕн кад кӕнын, ӕмӕ уӕд дзӕуджыхъӕуккӕгты бамбарӕн ис, алкӕмӕн дӕр зын у, нӕ хистӕртӕ уыцы уавӕрмӕ кӕй ӕрхауынц, уый. Еугӕф ӕмӕ сын цӕгатсаджы хсырӕй конд цыхт не рывӕрдзысты уыцы тӕрхӕгыл. Къӕпы ӕмӕ дзулыл чи бацин кӕна, ахӕмтӕ дӕр стӕм нӕ разындзӕн. Ӕрмӕст уыцы хӕлц хъуамӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинад ма бацагайа. Уыцы хъуыддагмӕ сӕ зӕрдӕ хсайы нӕ дохтыртӕн. Тӕккӕ пенсионертӕ бирӕтӕ сты зын уавӕры. Уӕлдайдӕр мӕнӕ иунӕг чи у, мӕ фӕкӕсӕг кӕмӕ нӕй, ахӕмтӕ. Раст ма се хсӕн дӕр ахӕмтӕ дӕр ис, ӕмӕ сӕхицӕн хӕринаг бырӕтты хсӕн чи агуры, кӕнӕ мӕгуыргур чи зилы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уым ӕвзӕрӕй ницы и. Ахӕм хойрӕгтӕ, кӕцытӕ ма бӕззынц хӕрынмӕ абон, райсом, иннӕ бон, уыдонӕн лӕвар куы дӕттой, уӕд уый сын уыдзӕн ӕххуыс. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй уый дӕр ӕмбарын хъӕуы, ӕмӕ пенсионертӕ сты ацӕргӕ адӕм ӕмӕ бынтон ӕнӕниз нал сты. Хатгай сӕм вӕййы ахӕм низтӕ, дзӕбӕхгӕнӕн кӕмӕн нал ис, ахӕмтӕ, ӕмӕ сын сӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын хъӕуы ӕмӕ уӕлдайдӕр лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсын хъӕуы уыцы фарстамӕ. Дохтырты катай дзӕгъӕлы нӕу. Уӕрӕсейы фӕлхасадон цӕдисы регионалон хайад нын куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕг ӕлхӕнджытӕ арӕхдӕр райдыдтой сӕ хъаст хӕссын ацы фӕткдӕттӕг кусӕндонмӕ. Нӕ хайадмӕ цӕуджытӕ дзӕвгар фӕфылдӕр сты, се спайда кӕныны ӕмгъуыд кӕмӕн фӕци ӕмӕ ахӕм хойрӕгтӕ кӕмӕн ауӕй кӕнынц, уыдонӕй. Бирӕ дуканитӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ цӕст нӕ дарынц сӕ хӕлцӕгтӕм. Уымӕй закъоны нысанӕвӕрд халынц. Афтӕмӕй сӕ бон у адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн знаггад ӕрхӕссын. Закъон хъӕддыхӕй дзуры, йӕ хӕрыны ӕмгъуыд кӕмӕн фӕци, ахӕм хойрагӕн уӕй кӕнӕн нӕй. Алы товарӕн дӕр хъуамӕ йӕ уӕлӕ фыст уа, цы рӕстӕг дзы ис пайда кӕнӕн, уый. Цӕмӕй дуканиты хицӕуттӕ цӕсгомджынӕй кусой ӕмӕ закъоны уагӕвӕрд ма халой, уымӕ нӕ хайад ӕнӕсцухӕй тынг бӕстон йӕ хъус дары. Се ппӕт амалхъом ӕмӕ сӕудӕджеры лӕгтӕ, чи зоны, ӕнӕлаз не сты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр сӕ хъуыддагмӕ кӕсынц хӕдзардзин цӕстӕй. Ис се хсӕн таучел адӕм дӕр. Социалон тӕрхӕджытӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ Ирыстоны ис бирӕ базарадон куыстуӕттӕ ӕмӕ дуканиты. Сӕ хицӕуттӕ тавицаккаг сты. Кӕд се ппӕт абон афӕрсгӕйӕ ацы ног хъуыдымӕ нырма цы цӕстӕнгас дарой, уый нӕма зонынц, уӕддӕр ӕм ныхмӕдзырд не сты. Тотойты Мӕхӕмӕт ӕрыгон амалхъом адӕймаг у. Ӕртӕ азы адӕмӕн уӕрӕх фӕлхасадон товартӕ ӕмӕ хойраг сӕ разы ӕвӕры. Ӕнӕхъӕппӕрис ӕмӕ хуыскъастӕу дӕр нӕу. Йӕ кусджытӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн дӕр кӕм сусӕгӕй, кӕм ӕргомӕй ӕххуыс кӕны йӕ дуканийы алфамбылай цӕрджытӕн. Кӕд ма сын сӕрмагонд тӕрхӕг дӕр бахъӕуа сӕвӕрын, уӕд ивартӕй тӕрсгӕйӕ нӕ, фӕлӕ ӕхсызгонӕй. Ӕмӕ уымӕ дӕр цӕттӕ у. Паддзахадӕ архайуй адӕнӕн сӕ уавӕр куд фӕррӕуӕгдӕр кӕна, уобӕл. Ма дзӕбӕх законопроекттӕй уой туххӕн ма фӕууй уӕхӕн тавар ма ӕ рӕстӕг фӕунтӕбӕл ӕй. Фал лӕгъуз нӕй, хуӕрунмӕ бӕззуй нечи лазӕй ес. Ма уомӕ гӕсгӕ цалингӕмӕ ма ӕ рӕстӕг нӕ фӕцӕй, уӕдмӕ иуаргӕ куд кӕнӕн? Гъе уотӕ е берӕ хуӕздӕр уодзӕй. Ечи тавар искӕнджан тӕрхӕгтӕ ма уонӕбӕл сурхджан ке гъӕуа, е байуиндзӕй ма ессӕй, ма Хуцауи фӕрчӕ хецӕн спайда кӕндзӕй, ӕ къох ин фӕррӕуӕгдӕр кӕнджан, ма, ма ин хӕлар уодзӕй. Ныртӕккӕ социалон тӕрхӕджы фӕзынды фӕндонмӕ кӕсынц Уӕрӕсейы Думӕйы партийы уӕнгтӕй. Кӕд царды рацӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕ уаид. Алчидӕр нӕ фарста ахъаззагдзинад ӕмбары. Цард бонӕй-бон зынаргъдӕр кӕны. Ӕмӕ кӕд ӕххуысы тӕрхӕджытӕ фӕзыной ӕмӕ сӕм ӕмбӕлгӕ органтӕ сӕ цӕст дарой, уӕд ӕнӕмӕнгӕй уый хӕрзиуӕг уыдзӕн. Хуыбылты Жаннӕ, Гаглойты Артур, Челӕхсаты Алан, Джиголаты Тимур сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Федтай йӕ дӕхӕдӕг, Руслан, адӕм куыд фӕйнӕгхуызон хъуыдытыл хӕст сты, уый. Иутӕ дзы кӕцырдӕм дзурынц, уыдон бынтон ныхмӕ чи дзура, ахӕмтӕ дӕр дзы разыны. Фӕлӕ, Руслан, хъуыды ма кӕндзынӕ, депутаттӕ мӕ дӕ уымӕн фӕрсын, иу дыууӕ, дыууӕ мӕрдӕг азы размӕ президент ахӕм хъӕппӕрис расидт, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ фӕкӕсынхъуаг адӕм чи сты, уыдонӕн хойраджы карточкӕтӕ сӕ схонӕм, ахӕмтӕ снысан кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕхсӕнады уыцы хъуыды уыйас дӕр нӕ фӕфидар. Адӕм фӕтарстысты, мӕхӕдӕг кӕй кастӕн, уымӕй зӕгъын, адӕм фӕтарстысты, ома, зӕгъгӕ, ӕххуысхъуагӕй йӕхи, ӕххуысхъуаджы номыл йӕхи чи банымайа, фӕлӕ ӕппындӕр ӕххуысхъуаг чи нӕ уа, уыдоны хай куы бауой уыцы гӕххӕттытӕ, зӕгъгӕ. Куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ ӕрмӕджы дӕр бӕрӕг уыди, ирон зондахаст зонгӕйӕ, уый фӕфидар уыдаид махмӕ, уый дӕр, стӕй мӕнӕ абон цӕй кой кӕнӕм, уый дӕр. Уыцы фарстайыл дзӕбӕх куы бакусӕм, иумӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ӕй скӕнӕн. Ер мӕнӕ цалынмӕ кӕсын, уымӕ цы рхъуыды кодтон. Ер мӕнӕ исты товар, мӕ ма йӕ кӕронмӕ, йӕ бӕзыны кӕронмӕ куы баззайа ныхасӕн 10,5 проценты, уӕд программӕ ис кӕнӕн афтӕ, ӕмӕ йӕ аргъ ӕрхаудзӕн дыууӕ хатты. Ӕмӕ пенсионер чи у, мӕнӕ уыдонмӕ вӕйгӕ хатт, уыдонӕн скӕ социальный картӕ, мӕнӕ кредиткӕйы хуызӕн. Ёймӕ бацыди, ёй дӕр ӕмӕ хцаимӕ. Ӕмӕ йӕ дыууӕ хатты асламдӕрӕй балхӕдта. Уый дын скидкӕ уымӕн дӕр ӕххуыс у, уым дӕр къаддӕр сӕфдзӕни. Егъау горӕтты пайда кӕнынц ахӕм фӕткӕй. Омӕ уый тыххӕй зын. Дзӕбӕхыл ахъуыды кӕ, уӕдӕ ис афтӕ скӕнӕн, ӕмӕ дзӕбӕх куса, ӕмӕ йӕ зӕронд продукт дӕр нӕ хъӕуы лхӕнын, стӕй дуканийӕн йӕхицӕн дӕр хорз у. Кӕсдзӕн ӕмӕ адӕймаг мӕнӕ фӕуд кӕны, уый тагъд-тагъдӕй анымайдзысты. Куы сын уа гӕнӕн, уӕд сӕ хицӕнӕй дӕр рывӕрмӕ, зӕгъ, мӕнӕ адонӕн ма иу бон дыууӕ хъӕуы, ме дыууӕ хатты асламдӕрӕй пенсионерӕн йӕ бон балхӕнын у. Гайты ма ӕртӕ хатты асламдӕр дӕр, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр уыдзӕни. Ӕмӕ йӕ цы хъӕуы, уый райсдзӕни, уӕд ӕххуыс у. Науи та йӕ мӕнӕ куыд зӕгъынц, афтӕ бынтон хорз. Руслан, хъусын дӕм, раст зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕ хӕстӕй нӕма дарын, мӕ уыцы закъон ныффидар уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ арӕх фенӕм ахӕм нывтӕ дӕр, зӕгъӕм, санкцитӕм чи бахауди, уыцы дыргътӕ фӕуӕнт нӕ, ӕмӕ сӕ уӕззау техникӕйы куыд ныссӕндынц, уый дӕр адӕмы зӕрдӕтӕ цыма ныссӕндынц, афтӕ сӕм фӕкӕсы, зӕгъгӕ, фӕлтау сӕ искӕуыл куы байуӕрстаиккой ӕртӕ сывӕллӕтты хӕдзарыл мӕгуыртӕн, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд закъоны уымӕн бар нӕй. Ӕмӕ цас раст у, уый дӕр дӕумӕ гӕсгӕ, кӕд мыййаг закъон дӕр гыццыл дзы исты цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ хъуамӕ уа? Ивдзинӕдтӕ дзы рцыди, ӕртӕккӕ цы ис, цӕмӕн ис пайда кӕнын, уымӕй пайда кӕн райдтой. Ӕрмӕнӕ кӕй загътой еугӕф. Еугӕф куы райсай, ме куы нӕ зонай, кӕцӕй ӕрбацыди, цы уавӕрты уыди, фӕлӕ рӕсугъд куы уа, уый сывӕллонӕн раттӕн нӕй. Ме уый бӕсты фесафдзӕй, нӕ фӕлтау исчи дзы исты кӕна. Фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ ис пайда, йӕ мӕнӕ хъӕбӕр нозт дӕр ӕвдыстой цалдӕр хатты. Уый дӕр кӕцӕй ӕрбацыди, мӕ дзы мидӕгӕй цы уый, ӕмӕ йӕ куыдӕй сбӕлвырд кӕндзынӕ, алы авг дӕр бакӕнын хъӕуы ме фенын, уымӕн гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ дзы пайда кӕнӕн, цӕмӕй уымӕй пайда кӕнынц. Ер мӕнӕ хӕрзрӕджы таможняйы дӕр тӕккӕ афтӕ и. Цыдӕриддӕр дзы пайда и, уый мӕгуыртӕн дӕр байуарынц, стӕй мӕнӕ мах адӕмон фронты ӕртӕккӕ кусӕм. бирӕ цыдӕртӕ уыдон арвитынц мӕнӕ нӕ фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕм хъӕуы, уырдӕм дӕр. Ис уыцы закъон кусы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ кусты. Руслан, мах ам зӕххон хабӕрттӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма мӕнӕ кӕс дунейы цытӕ цӕуы, уымӕ. Ахуыргӕндтӕ ӕппӕты фыццаг хатт равдыстой астероид Беннуйӕ сын цы буаргъӕдтӕ бантыст зӕхмӕ рласын, уыдон. Но мӕнӕ диссаг, ссардтой дзы ӕвзалыгуырмӕ доны фӕдтӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй уыцы дыууӕ химион элементы сты тӕккӕ ахсджиагдӕр удӕгас цӕрӕгойтӕ фӕзынынӕн. Зӕхмӕ астероиды ӕрмӕг сӕмбӕлын кодта космосон зонд Осирис. Йӕ дӕргъвӕтин балцы арӕзт 2016 азы 2018 азы бахӕццӕ астероидмӕ ӕмӕ зилын райдыдта йӕ алыварс. Дыууӕ азы фӕстӕ йын йӕ цъармӕ ӕруагъта сӕрмагонд аппарат. Уымӕн бантыст, миллиардгай азтӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм дуртӕ ӕмӕ хуыртӕ рамбырд кӕнын. Семӕ космосон зонд зӕхмӕ фӕстӕмӕ ратахт ӕмӕ ӕрхӕццӕ ӕрмӕстдӕр ацы азы сентябры кӕрон. Ныр та уыцы космосон ӕрмӕджытӕ адӕмӕн дӕр равдыстой. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр нӕм и, Руслан. хабар у. Пайда уӕд уый дӕр. Хорз. Кӕд афтӕ уа, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис. Руслан, стыр бузныг дын, нӕ рӕстӕг фӕци, хъыгагӕн. Ӕмӕ кӕд, мыййаг, закъон уыцы хъуыддагыл сахадит ӕмӕ мӕнӕ фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ мӕгуыр чи у, уыцы адӕмӕн ма ноджы хуыздӕрӕй баххуыс кӕна, уӕд уӕ къухы ёй бафтыд. Стыр бузныг дын. Бузныг. Реклама. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл хӕрзмӕ чи ахады, уыдон сты дохтыртӕ. О, загъд сын фӕкӕнынц арӕх, фӕлӕ искӕмӕ исты срыст, зӕгъгӕ, уӕд йӕ фыццаг ӕххуысгӕнӕг медицинон кусӕг у. Уыцы дӕсныйад йӕ царды фӕндагӕн чи равзары, уый бацӕуы адӕмы бӕрны. Фӕсивӕды цӕсты дӕр кадджын у. Уымӕн ӕвдисӕн нӕ республикӕйы медицинон академимӕ куыд бырсынц, уый. Иуӕй-иутӕ та дзы разынынц бынтон сӕрӕнтӕ. Гъе ахӕмтыл уыдзӕн нӕ ныхас дӕр. Сӕ цӕст сыл ӕрывӕрдтой фӕлтӕрдджын дохтыртӕ. Зӕгъӕм, зындгонд хирург Кудзаты Хъазыбег бавдӕлд ӕмӕ ахуыры рӕстӕг йӕхи фӕзминагӕй чи вдисы, уыдонӕн йӕхи номӕй снысан кодта стипендитӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фӕндыд, цӕмӕй сӕм тӕхудыгӕнджытӕ разына ӕмӕ ноджы разӕнгарддӕрӕй тырной зонындзинӕдтӕ исынмӕ. Афтӕ у ӕви нӕ, уый та базондзыстӕм нӕ уазджытӕй. Саккаг нӕм кодтой медицинон академийы студентты практикон цӕттӕдзинады центры разамонӕг Моргуаты Фатимӕ, стӕй дыккӕгӕм курсы студенттӕ Букъылты Снежана ӕмӕ Хӕдарцаты Аслан. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Фатимӕ, дӕуӕй уал райдайӕм. Афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ стипендиты бӕрц чи базоны ӕмӕ, дам, сӕ чи снысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонмӕ хъусгӕ ӕмӕ кӕсгӕ, дам, афтӕ фӕкӕсы, зӕгъгӕ, цыма сӕхӕдӕг студенттӕ никуы уыдысты. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Студентты бӕрцыл куы дзурӕм, уӕд, стипендийы бӕрцыл куы дзурӕм, уӕд. Паддзахады бон куыд у, афтӕ фидынц, уымӕй дӕр сын стыр бузныг зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг зын рӕстӕг у, ӕмӕ кӕй кӕстӕрты афтӕ кӕй буц кӕнынц, уый махӕн у тынг ӕхсызгон, дарддӕр та уыдзӕн хуыздӕр. Ага. Уӕдӕ ма нын радзур, Фатимӕ, куыд ӕрцыдис уыцы хабар, ӕмӕ Кудзаты Хъазбег сразӕнгард кодта йӕхи, цӕмӕй студенттӕм фӕкӕса ӕрмӕджы хцайӕ, куыд фӕзӕгъынц? Афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алцыдӕр цӕуы хӕдзарӕй. Куы райдайы йӕ ныхас, уӕд фӕкӕны йӕ ныхас йӕ ахуыргӕнджыты тыххӕй, йӕ мад, йӕ фыды тыххӕй ӕмӕ йӕ цардымкъайы тыххӕй. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хӕдзары ахӕм ӕгъдау кӕмӕн уа, стӕй йӕхӕдӕг уыцы фӕндагыл чи рацыди, уымӕн иннӕтӕн дӕр йӕ зӕрдӕ фӕзӕгъы, цӕмӕй сӕ сомбон уа рӕсугъд, ӕмӕ сын ахӕм лӕвар бакодта, ӕмӕ афӕдзы рӕстӕг ацы дыууӕ студенты исдзысты йӕ номыл чысыл фылдӕр, чысыл фылдӕр. Студенттӕм кӕсынмӕ уыдонӕн дӕр сӕ цӕст ӕрттивынц, фӕлӕ нӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ма иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн, мах ӕнхъӕл уыдыстӕм, мӕ абон Кудзаты Хъазбег немӕ комкоммӕ эфирмӕ рацӕудзӕн, фӕлӕ ныртӕккӕ ис хӕдтӕхӕджы Санкт-Петербургмӕ фӕндагыл ӕмӕ цы бакодтам мах? Загъта мын, ӕмӕ нын йӕ хъуыдытӕ уый дӕр рагацау ныффыста, ӕмӕ уал ӕм байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. О, хорзӕхӕй режиссертӕ. Стипенди фидыны хъуыды мӕм ӕрцыди раджы, фӕлӕ куы базыдтон, медицинон академийы студент ис ӕрмӕстдӕр 3000 стипенди, уый мӕм раст нӕ фӕкаст ӕмӕ загътон Моргуаты Фатимӕйӕн бабӕрӕг кӕ, базон, ӕппӕтӕй хуыздӕр дыккаг курсы чи ахуыр кӕны, Дыууӕ ахӕм студенты ӕмӕ сын фиддзынӕн мӕхи номӕй стипенди. Стипенди аккаг у иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл чи ахуыр кӕны, ахӕм студент, уымӕн ӕмӕ медицинон академийы ахуырдзинад у тынг ахсджиаг. Студент хорз куы нӕ ахуыр кӕна, уӕд дзы хорз дохтыр никуы рауайдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕмӕн снысан кодтам стипендитӕ, уыдон куы фӕуой медакадеми, уыдзысты тынг хорз дохтыртӕ. Бӕрӕг нӕй ӕмӕ дзы нӕхимӕ куыстмӕ дӕр кӕй райсдзыстӕм, уый. Хъуыстат, Фатимӕ куыд зӕгъы, куыстмӕ дӕр дам дзы райсдзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕртӕккӕ ма ууыл аныхас кӕндзыстӕм бӕлвырддӕр, фӕлӕ Хъазбег дӕр Фатимӕ дӕ кой скодта, ды мӕнӕ медицинон академийы цыма хорз ӕфсин дӕ, уыйау ӕрбамбырд кӕныс уыцы фӕсивӕды ӕмӕ сыл аудыс. Фӕлӕ цӕмӕй ӕнкъард кӕнын ма райдайой Асланмӕ Снежана уый тыххӕй, уӕхӕдӕг ма мын радзурут, куыд базыдтат, Кудзаты Хъазбег уын ахӕм стипендитӕ снысан кодта, уый тыххӕй Аслан, дӕуӕй уал райдайӕм. Фыццаг хатт ӕз базыдтон уыцы стипендийы кой. Мӕнӕ Фатимӕ нӕм загъта, ма уыцы стипендийӕ ма Хъазбег фӕнды мӕм фидын уыцы стипенди, номон стипенди. Ма мын тынг ӕхсызгон уыди уыцы хабар, цыма уыцы стыр дохтыр мын мӕнӕн уыцы фадат дӕтты. Мӕ дын стыр лӕвар ракодта. Уый мӕнӕн стыр лӕвар, о. Снежана, де нкъарӕнтӕ та цы уыдысты? Цӕуыл ахъуыды кодтай ӕппӕты фыццаг? Мӕнӕ дӕм уыцы дохтыр цӕгӕйдӕр йе ргом аздӕхта, уый куы базыдтай, уӕд? Тынг ӕхсызгон мын уыди, мӕ ӕхсызгон мын уыди фылдӕр ӕхцайы тыххӕй нӕ, фӕлӕ уый тыххӕй Казбек мах кӕй федта ӕмӕ нӕ кӕй базыдта. Уый, нӕ? Мӕнӕ мӕрдӕбон куы байхъуыстам, Аслан Снежана уыд афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, хорз дохтыр, хорз дохтыр цӕмӕй рауайа адӕймагӕй, уый тыххӕй хъуамӕ ахуыр кӕна иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Уый ӕмбарут ӕмӕ уыцы хъуыддаг цавӕрдӕр хӕстӕ ӕвӕры? Уӕдӕ ӕмбарӕм. Хорз дохтыр хъуамӕ рауайа цалынмӕ уый ахуыр кӕны. Уымӕн ӕмӕ дохтыр у тынг зын фӕндаг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма дохтыр у се ппӕты стырдӕр професси нӕ царды тыххӕй. Мӕнмӕ фӕнды дӕр, цыма мӕнӕй рауайа тынг хорз дохтыр Хъазбеджы хуызӕн. Ныр медицинон академийы куы фӕуай, уӕд мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ам нӕ баззайдзынӕ, фӕлӕ ма дарддӕр дӕр кӕдӕмдӕр тырндзынӕ. Уӕртӕ Снежанамӕ кӕсын ӕмӕ уый дӕр цыма нӕ зӕгъит ахӕм хъуыддагӕй, афтӕ мӕм кӕсы. Фатимӕ, федтай йӕ дӕхӕдӕг фӕсивӕд цы цӕстӕй ӕмӕ цы кад кӕнынц Кудзаты Хъазбегӕн, уый, ӕмӕ йын йӕ куыст куы фениккой, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид мӕнмӕ гӕсгӕ. Фендзысты, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ уалдзыгон уалдзӕджы рӕстӕджы нӕм вӕййы тынг стыр практикон ӕгъдауӕй рӕстӕг лӕвӕрд нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй 10-12 адӕймаджы уымӕ дӕр вӕййынц практикӕйы. Вӕййынц. О, уӕдӕ куы нӕ, ӕмӕ сын йӕ зонындзинӕдтӕ бавдисы. Зӕгъын ма мӕ фӕнды номон стипендиты тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕм... Фӕрсинаг дӕ уыдтӕн, Фатимӕ, фӕлӕ иугӕр райдыдтай, уӕд та буафси. Уымӕн ӕмӕ нӕм ис номон стипендитӕ тынг бирӕ. Ма уыцы стипендиалон къамис куы ртымбыл вӕййынц, уӕд дзы афтид нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ проректор Алла Евгеньевна, нӕ ректор Олег Валерьевич Ремезов афтид уыдон дзы нӕ вӕййынц, фӕлӕ ма студенттӕ дӕр ӕртымбыл кӕнынц стӕй ма ныййарджытӕй нӕм комитеты чи ис, уыдон дӕр ӕмӕ ӕппӕты гӕххӕттӕм дӕр ӕркӕсынц, ӕмӕ уыдонӕй тӕккӕ хуыздӕр чи вӕййы, уыдонӕн дӕр ма снысан кӕнынц. Ӕмӕ ма нӕм ис афтид мах Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны дӕр ахӕм номон стипенди ис Болойты Таймураз Казбековичы номӕй. О, ӕмӕ уымӕй дӕр тынг нӕ аласта, уый дӕр афтӕ йӕхи мад ӕмӕ фыд рухсагонд, уыдон дӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ, уыдон уыдысты диссаджы хорз адӕм. Ӕмӕ куы йӕ загътон, адӕймаг хӕдзарӕй цы ӕгъдау рахӕссы, уый дарддӕр фӕхӕссы йӕ царды дӕр. Ӕмӕ йомын дӕр ахӕм ныййарджытӕ уыдысты, уый дӕр йӕхӕдӕг уыди хуымӕтӕг ирон лӕппу, ацыди тынг дард бӕстӕм ӕмӕ фенут, мӕнӕ ӕрдӕр ӕй зонут, фӕстӕмӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фӕстӕмӕ йын кӕй бабар кодта тынг стыр хъуыддаг ӕмӕ уый тынг рӕсугъдӕй кӕй хӕссы. Ӕнӕмӕнг. Фатимӕ, афтӕ загътай, фӕсивӕд ацӕуынц Кудзаты Хъазбеджы куыстытӕ фенынмӕ дӕр. Уый йӕхӕдӕг дӕр куы загъта, мыййаг дзы уый фӕстӕ искӕй куыстмӕ куы райса. Ис фӕгӕнӕн. О, уымӕн ӕмӕ хорз ахуыргӕнӕгӕн хъуамӕ Казбек Урусханович йӕхӕдӕг афтӕ фӕзӕгъы, хорз ахуыргӕнӕгӕн, дам, хъуамӕ йӕ ахуыргӕнинаг йӕхицӕй хуыздӕр уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ абон йемӕ чидӕриддӕр кусы, уыдон цӕгдӕр уыдысты йӕ уый кӕй схъомыл кодта, ахӕмтӕ. Ӕмӕ мах ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр тынг кӕсынц йӕ куыстытӕм, уымӕн ӕмӕ йӕ куыстытӕ ахӕм диссаг сты, ӕмӕ зӕгъӕн дӕр сын нӕй, ӕвдисӕн сын куы уаид, фӕлӕ се ппӕт дӕр сты адӕмы фӕлгонц рӕсугъд кӕныны тыххӕй ӕмӕ се ппӕтӕн ӕвдисӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ дохтыртӕ хъуамӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ ма хъӕр кӕной, фӕлӕ йӕ куыстӕгтӕ сты иттӕг рӕсугъд ӕмӕ Уӕддӕр сӕ хатдзӕг ӕнӕниздзинад у. Уӕдӕ, уӕдӕ, уымӕй сӕйрагдӕр махӕн ницы ис, адӕмы ӕнӕниздзинад, мӕнӕ адӕм дзӕбӕх уой. Фатимӕ, фӕстӕмӕ раздӕхӕм стипендимӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын режиссертӕ тӕккӕ равдисой, цы къамтӕ нӕм и, уыдон. Ӕмӕ йӕ иууылдӕр фенӕм, куыд кадджын ӕмӕ бӕрнонӕй ацыд, уӕртӕ сӕ уынӕм, куыд кадджын ӕмӕ бӕрнонӕй ацыди уӕ фембӕлд Гъе уый. Уый мӕнӕ куы снысан кодта уыцы рӕстӕджытӕй сты уыцы къамтӕ. Нӕ? Кӕд нӕ рӕдийын? Афӕдз нӕм иу хатт вӕййы ахӕм бон, ӕмӕ ӕртымбыл кӕнӕм нӕ ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ нӕ зындгонд дохтыртӕй цогмӕ каст чи фӕци, уыдон ӕрбацӕуынц уырыссагау зӕгъдзынӕн один день из жизни врача, зӕгъгӕ, хуыйны, ӕмӕ йӕ дӕр бацӕуынц ӕмӕ алчи дӕр радзуры, куыд райдыдтой кусын, куыд зын уыди, фӕлӕ дарддӕр куыд цыдысты ӕмӕ ахуыргонд куы фӕуай ӕмӕ диплом куы райсай, уӕддӕр хъуамӕ алы бон дӕр ахуыр кӕнай, уымӕн ӕмӕ уый у уый у фыдӕбон ӕмӕ йыл кусын хъӕуы, бонӕй-бонмӕ архайын хъӕуы дохтырӕн йӕхиуыл. Ага. Фӕсивӕд, ма ӕнкъард кӕнут. Аслан, Снежана, зӕгъут ма, хорзӕхӕй, куы базыдтат ацы хабармӕ уын Хъазбег йӕхи номӕй стипенди фиддзӕн, зӕгъгӕ, уӕд уӕм тӕхудыгӕнджытӕ нӕ разынд, уемӕ чи ахуыр кӕны, уыдонӕй? Иу гыццыл ракасти, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыцы стипенди уый тынг ӕхсызгондзинад у. Мӕ мах... Уый дӕуӕн, фӕлӕ демӕ чи ахуыр кӕны, уыдон та? Нӕ, не мбӕлттӕ нӕм тынг бирӕ цыдӕртӕ хорз нӕм загътой, уымӕн ӕмӕ сымах тынг бирӕ цыдӕртӕ хорз скодтат. Не мбӕлттӕ нӕм уыцы хабар загътой. Раарфӕ кодтой зӕрдиагӕй. О, зӕрдиагӕй нӕм раарфӕтӕ кодтой. Уымӕй дӕр стыр бузныг зӕгъын ӕз. Мӕ уыцы хабар нӕм дыууӕйы дӕр тынг ӕхсызгондзинад нӕм у. Снежана, бафтауӕм ды дӕр. Мӕнӕн дӕр афтӕ иуылдӕр мын бирӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ загътой, уый тыххӕй мӕ зонынц ӕз ахуыр кӕнын ӕмӕ сын тынг ӕхсызгонд уыди ӕмӕ се мбал ахӕм стипенди райста. Афтӕмӕй ма куы фӕфылдӕр уат уӕ курсы уӕдта, бӕрӕг нӕй уымӕй дӕр. Фатима, кӕд ӕй раст ӕмбарын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ закъоны уымӕн дӕр бар ис, цӕмӕй кӕй бафӕндыд, уый стипенди фида йӕхи номӕй. О, афтӕ у. Ӕмӕ ма загътай ӕрдӕбон Боллоты Таймуразы тыххӕй дӕр, фӕлӕ фылдӕр не сты мыййаг, кӕнӕ фылдӕр нӕ кӕнынц? Сты, сты тынг бирӕ сты. Ис ахӕм медицинон тынг стыр бынӕттӕ, кӕцытӕ дӕр загътой, мӕнӕ хорз чи ахуыр кӕны, уыдон цӕмӕй тынгдӕр тырной, уый тыххӕй уыдон дӕр фидынц. Ис нӕм тынг бирӕ ахӕм фӕгӕнӕнтӕ. Фӕлӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр бирӕ сты, фӕлӕ йӕм цӕугӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, йойбӕрц сты. Фатимӕ, ӕмӕ ма хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд куы рбацӕуыс, уӕд алы хатт дӕр феппӕлыс уӕ студенттӕй. Ӕрдӕбон уый тыххӕй загътон, зӕгъын, мӕнӕ хорз ӕфсинау куыд аудыс, афтӕ. Ацы хатт дӕ бон мӕнӕ тӕккӕ зынгӕдӕр хатдзӕгтӕ цавӕр скӕнын у, цӕмӕй фесгуыхтысты ацы аз уӕ студенттӕ, зӕгъӕм, хӕрзцыбырӕй? Хӕрзцыбырӕй йӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы уыди тӕккӕ хуыздӕр ахуыргӕнинаг ацы азӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ тынг бирӕ фыццаг бынӕттӕ ӕрцахстой нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мах медицинон академийы кусджытӕ стӕм ӕмӕ мах архайӕм, цӕмӕй ӕнӕниздзинадыл кусой ӕмӕ архайой нӕ суинаг дохтыртӕ дӕр. Фӕлӕ сывӕллӕттӕй мах сымах нӕй ӕппӕт сывӕллӕттӕ дӕр чи сфӕлдыстады иумӕ сты хӕххон паддзахадон аграрон академийы адӕм, иннӕтӕ дӕр тынг бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сты ӕмӕ кӕрӕдзийы астӕу уыдон сты нӕ райсомы бон. Ӕмӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, афтид мах ахуыргӕнинӕгтӕ хорз сты. Ӕппӕт цот дӕр хорз сты, ӕппӕт ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр, алкӕй чызг, алкӕй лӕппу дӕр, алы мад, алы фыд дӕр афтӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ йӕм ахуыр кӕны мӕ кӕстӕр, ӕмӕ йӕ райсом бон райдзаст ӕмӕ рӕсугъд уа. Ӕмӕ йой тыххӕй сидын алкӕмӕ дӕр, алкӕй кӕстӕр дӕр дзӕбӕх уӕд. Тынг бирӕ фӕлварӕнтӕ раттынц кӕстӕртӕ ӕмӕ сын ис тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фатимӕ, мӕ хъуыды ноджы фидардӕр фӕци, дӕуӕй тынгдӕр сыл цыма ничи ауд, афтӕ мӕм фӕкасти. Стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, уӕ уе нтыстыты тыххӕй нын кӕй радзырдтат. Уымӕн дӕр Аслан, Снежана, сымахӕн та уӕ къухы ноджы фылдӕр бантысӕд ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уӕ нӕмттӕ куыд ӕнӕрой, канд Ирыстоныл нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйыл дӕр, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы не ппӕт телекомпанийы номӕй дӕр. Бузныг. Бузныг. Реклама куыд вӕййы, афтӕ. Хойраджы тыххӕй загътам, ӕнӕниздзинады тыххӕй дӕр афтӕ, фӕлӕ адӕймаг ахӕм цӕрӕгой у а-зӕххыл ӕмӕ ма йӕ бахӕрынӕй дарддӕр бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Зӕгъӕм, йӕ уд фӕхъӕздыгдӕр ӕмӕ фӕсыгъдӕгдӕр кӕнын. Иуӕй-иутӕ уыцы фӕндагыл медитацийы фӕрцы ӕрлӕууынц, иннӕтӕ дунейыл зилынмӕ бавналынц, уӕдӕ ӕртыккӕгты та, зӕгъӕм, поэзи йӕ уӕлныхты сисы. Гъемӕ мах дӕр ӕртыккӕгтыл бӕлвырддӕр ӕрлӕууӕм. Чингуытӕ кӕсын цӕсты раздӕрау нал ахады, фӕлӕ аив дзырдыл иузӕрдион чи у, уыдон бирӕ сты, ӕмӕ та сын мӕнӕ ног лӕвар. Разынд ахӕм хъӕппӕрисджын къорд ӕмӕ райсом, 13 октябры, Вахтанговы хӕдзар-музей дыгурон поэзийы изӕр чи сараздзӕн. Адӕм дӕр ыл ӕнувыд разындысты, билеттӕ дзы зӕгъынц, нал аззад. Цӕй, чи нӕм ӕрбацыд, уыдон дӕр ын бацамонон. А изӕр та нӕ уазджытӕ сты нӕ поэзийы изӕры режиссер, Ирон академион театры артист Пӕррӕстаты Владимир ӕмӕ нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Цӕрикъаты Риммӕ. Зӕрдиагӕй уын зӕгъын, уӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Римӕ, цалынмӕ мӕ хъуыстай, уӕдмӕ дын дӕ мидбылхудт мӕхӕдӕг дӕр ма ӕнкъардтон, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр растдӕр уыдзӕн дӕуӕй райдайын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕмӕ ӕмӕ куыд ӕрцыд дыгурон поэзийы изӕр саразыны хъуыды? Дигорон изӕр нӕй изӕрси нӕ рауадӕй. Фӕрӕдыдтӕн. Сраст мӕ кӕ. Музыкалон поэтикон программӕ кодтам. Кӕсыс, уӕрӕхдӕр бавнӕлдтат. Хо, фал си рауадӕй спектакль. Спектакль си рауадӕй. Е ӕй Рима бахатыр кӕртӕккӕ ма нӕ фембӕлды кӕронмӕ ноджы истытӕ базондзынӕн, ма дӕм зӕгъдзысты, цӕмӕн сай, зӕгъгӕ, цы. Спектакль си рауадӕй, уомӕн ӕма ӕнӕуой ӕмдзӕвгитӕ радзорун арӕх фӕууй библиотеки дӕр ӕнгъезуй конкурсти. Фал цӕмӕй рӕсугъддӕр ма аййевдӕр рауайа, уой туххӕй ба ӕрбахудтан Владимир Парастаеви, цӕмӕй режиссерский дӕсниадӕ равдеса. Май рӕстӕгӕй фиццаг ӕхуӕдӕг дӕр нӕ лӕдӕрдтӕй чинингӕнгӕй, фалӕ лӕдӕрдтӕй ӕй ами еске ӕргъуди кӕнун гъӕуй. Ма ин хъӕбӕр хуарз рауадӕй. Цӕбӕлӕй нӕ спектакль поэттӕн алли рӕстӕги дӕр адтӕй зин цӕрун. Уомӕн ӕма ӕхсӕнади гъӕнӕджийнӕдтӕ е иной чиргъдӕр ма цалинмӕ ӕ къохӕй нӕ ниффинсад аффӕбӕл ӕ сӕри чи ес, уӕдмӕ рарветуй берӕ ӕнӕхуссӕг ӕхсӕвтӕ. Медӕгӕй ӕй тухсун кӕнунцӕ. Ма нисихеуотӕ рауадӕй Владимири фӕрчи ма ес нӕмӕ поэт Хадати Альберт, адӕмон артист, муза. Кӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уый дӕр нӕ? О, Бӕргӕ нӕ фӕндыди. Бӕргӕ нӕ фӕндыди. Хадати Альберт, поэт ӕз муза, еудта ма уомӕй рахезгӕй ба нӕмӕ ес курдиатгун фӕсевӕд. Исон сценӕй адӕми зӕрдитӕ ка рохс кӕндзӕй, уӕхӕн ӕригон фӕсевӕд. Паддзахадон университетти актери дӕсниади факультети ахурдзаутӕ. Фиццаг кӕмӕ рцудӕй ечи гъуди, е ба айӕй мӕ бон уотӕ зӕгъун нӕй, ма мӕнӕ мӕ зӕрди рӕфтудӕй нӕ. Фӕлӕ Уый та куыннӕ Рима, иууылдӕр дӕ афтӕ куы иууылдӕр дӕ афтӕ куы зонынц, ӕмӕ мӕнӕ бӕстӕ фӕлдахдзынӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Вахтангови хӕдзари Чи байста уыцы бар? Вахтангови хӕдзари нин адтӕй ӕртӕ изӕри Марина Цветаеви поэзибӕл. Ма кӕчидӕр изӕр ба удта Мадина Эльбрусовна Атаев, Атати Мадина ӕма директор Кирилл Крок еутӕ баунаффӕ кодтонцӕ, цӕмӕй си райгъуса дигорон ӕвзаг. Мӕнбӕл ӕй бафӕдзахстонцӕ, удта Мадина ӕхуӕдӕг загъта, ке, ке фӕндуй хеуони. Ага. Рима, цы фендзысты, чи рбацӕуа, уыдон, цы уыдзӕн уыцы? Ой, диссаг уыдзӕй. Радзорун. Ардӕм дзурын Нӕхи Фӕлӕ гыццыл бӕрц. Хъӕбӕр хуарз гъӕуама рауайа, нӕхе зӕрдӕмӕ цӕуй. Уотӕ ма актерӕй ку нӕ фӕззонуй, мӕнӕ чи уодзӕй, уӕд куд фӕццӕунцӕ, мӕнӕ нур ка райгура, е фӕууй хуарз. Дзубандитӕ, дзубандитӕ гӕнгӕй ба райгуруй. Чи гъӕуама уа ейӕ? Хуарз уодзӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ейӕ аивади хъӕбӕр мӕ зӕрдӕ дарун, аивади ӕхе бунат ке ниййахӕссӕй хач спектакль хебал мӕ зӕрдӕ дарун. Рима, цалынмӕ Владимир ӕнкъард кӕнын райдыдта, уӕдмӕ уый дӕр афӕрсӕм. Зӕгъ-ма, Владимир, ды дӕ мӕнӕ ацы стыр кадджын мадзалы режиссер. Зӕгъ-ма, ӕнцондӕр дын цӕуыл уыди кусын, стӕй зындӕр? Фылдӕр дзы кӕрӕдзи ныхмӕ дзы цавӕр ис? Ӕнцондӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг мӕнӕ куыддӕр райдыдта ӕвналын йӕ уыцы хъуыддагмӕ, йӕ уыцы ӕрмӕгмӕ, ӕрмӕгмӕ, йӕ уыцы цардмӕ, поэтты цардмӕ, йӕ ӕмдзӕвгӕмӕ алкӕй дӕр, алкӕй кой дӕр кӕнын. Ӕмӕ уал цалынмӕ мӕнӕ сабыргай-сабыргай мӕнӕ ӕвзӕрстам, цы уыдзӕн, куыд уыдзӕн, цӕуыл ныхас кӕндзысты нӕ артисттӕ, нӕ адӕмимӕ, чи нӕм ӕрбацӕуа нӕ уазджытимӕ. Ӕмӕ сабыргай йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй мын Римӕ куыд загъта, хуымӕтӕг хуымӕтӕг изӕр дзы нал уадис, уымӕн ӕмӕ дӕм куы уа артист ӕмӕ йӕ куы уынай дынджыр курдиаты хицау у, дынджыр миддунейы хицау, уӕд дӕ фӕнда Уӕд цы снысан кодтат, уый сӕрты ахызтысты? Уӕд райдыдта о ивын, уӕд райдыдта мӕхи хъуыды дӕр ивын, уӕд райдыдта нӕ иумӕйаг хъуыды дӕр ивын ӕмӕ сабыргай Римӕ куыд загъта, гыццыл афтӕ къаннӕг спектакль дзы райдыдта уайын. Уый ӕнцон цы уыдис, уый. Зындӕр та уыди ӕвзаг бынтон кӕй нӕ лӕдӕрдтон, бынтонӕй кӕй не мбӕрстон йӕ фыццагӕй, йӕ фыццагӕй. Абон, абон загъта, нӕ фӕлӕ т. Федтай, сахуыр Сахуыр Ӕмӕ сабыргай-сабыргай цӕмӕй йӕ уыцы ӕвзагӕн йӕ алкӕцы фӕзилӕн дӕр ӕмбарай, йӕ ахорӕнтӕ уый ӕмбарай, уый тыххӕй мӕхицӕн загътон, иу афон зӕгъын, хъӕуы миддуне цӕуын. Артист дын цы дӕтты, йӕ уыцы миддуне райдай халын, ӕмӕ дын йӕ ӕмдзӕвгӕйы фӕндаг дӕр бацамондзӕн, ӕмӕ авторы хъуыды дӕр, ӕмӕ ма артистӕн йӕхи фӕндон цы у, йӕ уыцы ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ, йӕ уыцы ӕмдзӕвгӕмӕ гӕсгӕ, йӕ уыцы фӕндаг. Владимир, хъусын дӕм, мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скодтон, Римӕ дӕр мӕм байхъус. Арӕх фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ поэтикон ахаст кӕмӕн и, уыцы изӕртӕ цы ӕмбӕхсӕм, ӕрыгон фӕлтӕры уыйас сӕхимӕ дӕр нал ӕндавынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ уӕхицӕн скодтат, уӕхи мидӕг сфӕлдыстадыл чи кусы, уыцы адӕм, фӕлӕ йӕ чи фена, уый зӕгъдзӕн, мӕ ссӕуынмӕ дарддӕр мӕ хабӕрттӕ кӕнон, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕ рауайдзӕн? Уый та райсом Бӕрӕг уыдзӕн. фендзыстӕм, уӕдӕ Кӕд мын зӕгъын, афтӕ фӕтӕрсын зӕгъдзынӕ, Римӕ. Кӕд мын зӕгъын, афтӕ зӕгъдзынӕ, Римӕ, ӕмӕ дзы билеттӕ кӕй нал аззад, уый та цӕуыл дзурӕг у? Ну, билеттӕ ще на балес. Билеттӕ цӕмӕн нӕ балес? Ӕз цӕмӕ зӕгъын, Римӕ, мӕнӕ ӕрыгон фӕлтӕры нӕдӕр кӕсынмӕ нал сразӕнгард кӕндзынӕ. Чингуытӕ сӕ бынтондӕр ферох сты. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ телефон сӕ цуры уӕд ӕмӕ хом къахдзысты ӕмӕ цыдӕртӕ кӕндзысты. Мӕ кизги рбахуыдтон автосанжи боцемӕ. Ма мӕн загъта, чи дзӕбӕх адтӕй. Ма куддӕр мӕ зӕрдӕ рӕуӕгдӕр ӕй. Уырыссагау ӕй загъта ӕви куыд? Так, ӕрӕгъуыди кӕнон. Уырыссагау. А, федтай? Федтай? Уый тыххӕй дзырдтон. Ма, ма нӕмӕ кӕд зӕгъун, исон нӕмӕ неке ӕрбацӕудзӕй, от кинугӕ ба, кинугӕ ба, кинугӕ райгон кӕнунмӕ ба ма кӕмӕ не срӕстӕг, кӕд цӕттӕ спектакльмӕ нӕ цӕуис, нӕ? Уӕд поэттӕн ба чи гӕнгӕй, чи дзӕбӕх поэттӕ нӕмӕ ес. Мӕнӕ хайбӕрцӕ устур ӕгасӕй кинугутӕ дӕр хатӕ рахаттан. Чудесаг ӕрмӕг, чудесаг ӕрмӕг. Ма хеутӕ лӕуунцӕ библиотекити. Ма ма хочи гъуддаг ку нӕ искӕнӕн. Махӕй ку не скӕнӕнт, ма идарддӕр бакӕс. Ачи гъуддагӕн ӕрорамӕн нӕййес. Римӕ ӕртӕккӕ ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ Римӕ дӕуӕн Вахтангов исчи нӕу? Нӕ? Уымӕн дӕр. Уымӕн дӕр, о. Цӕмӕ равзӕрстат уыцы бынат? Ау, ӕндӕр ран саразын нӕ уыди, адӕм дӕр фылдӕр кӕм цӕуы, махӕм рӕтты ма нӕм куы и, уӕд уыцы ран цӕмӕ? Ӕви дзы уӕлдай цавӕрдӕр, цы йӕ схонон, уӕлдӕф ӕви ӕнкъарӕнтӕ? О. Фиццагидӕр Вахтангови хӕдзарӕ кӕд игон кӕнунцӕ, уӕд ӕй мӕнбӕл ӕрзадӕй базуртӕ. Вова дӕр, Вовабӕл дӕр уотӕ уотӕ мах ечи скъолай рацӕугӕйан. Ма хенур хачи бонибӕл дзорӕ ма уоми, уоми чи дессаг цард цӕуй Щукини номбӕл училище нур институти, уомӕн радзорӕнтӕ нӕййес. Уарзондзийнадӕ, уойбӕрцӕ нӕ уарзтонцӕ ма е нӕ профессий къӕпхӕнтӕбӕл уотӕ ӕнцонӕй цудан лӕдӕргӕй. Ма ибӕл ӕрхун кӕнӕн хачи бон дӕр. Уоми ести изӕртӕ ку фӕууй мӕнӕ Мӕскуй ку цӕунцӕ актертӕ, уӕд уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма алли изӕрмӕ дӕр цӕуӕн. Уотӕ лӕдӕрӕн мӕнӕ, мӕнӕ куд косун гъӕуй, нӕхебӕл дӕр хеуой барӕн. Ма раст зӕгъис, уоми ӕндӕрхузи уӕлдӕфӕй. Уоми бал ӕй рагъазиан. Идарддӕр ба бӕрӕг уодзӕй, ку нин зӕгъа, е нур еу театр дӕр, иннӕ театр дӕр махмӕ рагъазетӕ. Табуафси, куд фулдӕр адӕмӕй Мадта, мадта. Владимир, ӕркастӕн, цы хуыйны, цы мӕнӕ пъланмӕ, чи дзы уыдзӕн, куыд дзы уыдзӕн, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ иууылдӕр стут сфӕлдыстады кусджытӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, уӕд та ма мӕнӕ чи уарзы поэзи, уый бафӕндыди цавӕрдӕр ӕмдзӕвгӕ бакӕсын. Цӕуылнӕ дзы сты уыдон? Уый та ноджы диссагдӕр уыдаид. Мӕнӕ знон нӕ уыди? Ӕз ын ӕрбадзырдта, ма чидимӕ цӕмӕннӕ О, хабар цӕмӕннӕ сидӕн ӕз ба. Ма зӕгъун хабар ӕхцӕуӕн мин ӕй. Ӕгайтима ма еуӕхӕн адӕмтӕ ес, ма ке фӕндуй ма еуӕхӕн поэзи кӕсун профессионалон режиссери Владимир, дӕуӕн уый куыд фӕзӕгъынц, ногдзинад цавӕрдӕр уыди ӕви ӕви ӕнхъӕл нӕ уыдтӕ? Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Рӕсугъд ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йе ркуы зӕгъон, уӕд куыд режиссерӕн, афтид мӕхи кой нӕ кӕнын, фӕлӕ режиссеры фӕндагыл чидӕриддӕр лӕууы, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн ноджы цымыдисдӕр уаид ахӕм адӕймагимӕ бакусын, кӕцыйӕн нӕй йӕ уыцы куысты фӕндагыл къахдзӕфтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ миддуне, йӕ хъуыды нырма мын хуымӕт бахатыр мын кӕнут, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕймаг хуымӕтӕг цардӕй, хуымӕтӕг хъуыдыйӕ чидӕриддӕр цӕры, чидӕриддӕр йӕ царды фӕндӕгтӕ взары ӕмӕ сӕ фӕд кӕны, ахӕм адӕмимӕ ноджы цымыдисдӕр уаид бакусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ бахатыр кӕн ӕргом ма зӕгъын, Фӕндит мӕ. Фӕндит мӕ, уымӕн ӕмӕ... Мӕ дӕхицӕн искуы нысан ӕвӕр, Владимир, искуы фидӕнмӕ. Ертӕккӕ ӕвӕрдтон. Бузныг, бузныг, Юра. Рима, ды кусыс сывӕллӕттимӕ. Канд дӕхиуӕттӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ ма адӕмы сывӕллӕттӕ дӕр дӕ бӕрны вӕййынц. Ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ахӕм мадзӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахъаз сты, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕной. Аха. Зыдтон ӕртӕккӕ мын ахӕм цыбыр дзуапп ратдзынӕ. О, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм цыбыр дзуаппыл ма ныллӕууӕм, уый тыххӕй ма мын дӕ хорзӕхӕй фӕбӕлвырддӕр кӕ. Кӕд мыййаг скъоладзауты дӕр хъӕуы уыцы хъуыддагмӕ ӕрбаввахсдӕр кӕнын ӕмӕ ӕвзӕр нӕ уаид, уӕд. Хъӕбӕр хуарз уайдӕ. Енур нӕмӕ Министерство образования еске ку кӕсидӕ, ма нин ку зӕгъидӕ, алли скъолай дӕр ӕй равдесайтӕ, мах ӕй амондгундӕр неке уодзӕй. Уадзӕ ма инонцӕ. Мадта. Рима, Владимир, ӕхцайы кой дӕр акӕнӕм уӕдӕ. Зонын ӕй, билеттӕ уӕййаг уыдысты, уый. Фӕлӕ кӕд раст бамбӕрстон, уӕд уыцы хца, чи дзы архайдта, уыдоны дзыппыты нӕ баззайдзӕн. Фӕлӕ ма цыдӕр фӕндтӕ кӕнут, цӕмӕй спайда кӕнат дарддӕр уыцы фӕрӕзтӕй. Ӕви рӕдийын? Мах ӕхцабӕл гъуди нӕ кодтан рӕстдзӕугӕ. Нӕ рӕсугъд у. Нӕ? Мӕнӕ ды загътай, мӕ райдыдтам хъуыды кӕнын. Уӕййагӕнцӕ, уӕййагӕнцӕ. Идарддӕр ба... Кӕмдӕр акастӕн, ӕмӕ ныхас фӕбӕлвырд кӕндзынӕн, кӕмдӕр акастӕн, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ цы ӕхца ӕрӕмбырд уа, уый дарддӕр дӕр дзы спайда кӕндзыстӕм ноджыдӕр ма ахӕм цавӕрдӕр хорз ӕмӕ фӕзминаг хъуыддӕгтӕ саразынӕн. Йесо ахӕм поэттӕ кӕчти бон сӕхецӕн нӕ кинугӕ рауадзун. Мӕн, мӕн хъӕбӕр фӕндуй ӕригон поэттӕ ка ес, ма хайбӕрцӕ хъӕбӕр берӕ сӕмӕ ӕмдзӕвгитӕ финст, а бон ба нӕ рауадзун кинугӕ. Уӕхӕнттӕн байанхус кӕнун. Е уайдӕ хъӕбӕр хуарз. Нур ма уоми уӕхӕн берӕ хца нӕ уодзӕй, цӕмӕй кинугӕ рауадзӕн, фал нӕ зӕрдӕ дарӕн, кӕд нӕ фарсмӕ дӕр ма еске ӕрбалӕуидӕ, ма мах фӕрчи ечи гъуддаг фӕрразӕнгард уидӕ. Берӕ нӕмӕ ес бонгун адӕн, удта поэзи ке зӕрдӕмӕ цӕуй, аййевад ке зӕрдӕмӕ цӕуй, фал ӕй нӕ зонуй, куд ӕй ӕ фӕндтӕ куд рабӕлвурд кӕна. Ма Кӕмдӕр бахатыр кӕ, кӕмдӕр гӕнӕнимӕ йӕ ныфсдӕр ныхас искӕмӕ бадзурын, искӕмӕй ӕххуыс ракурын. Ӕмӕ кӕд кӕд рауайа ӕмӕ мӕнӕ афтӕ иу гыццыл, иу гыццыл Тынг хорз хъуыддаг. Хъуыддаг иу гыццыл хабарӕй махӕн дӕр нӕ бон уа баххуыс кӕнын, цӕмӕй йын йӕ фӕндаг фегом кӕнӕм, уӕд бӕргӕ-бӕргӕ хорз уаид. Хорз, бузныг уын. Режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ дам рӕстӕг фӕци, зӕгъгӕ, фӕтагъд кӕнут ӕмӕ сымахӕн бузныг, бирӕ ма уын бантысӕд, цы снысан кодтат, уый уӕ къухы бафтӕд ӕххӕстӕй дӕр. Стыр бузныг. Ӕмӕ иугӕр аивадыл уыдис нӕ ныхас, уӕд ма уын иу цауы тыххӕй зӕгъдзынӕн. Абон у киноныв «Летят журавли» гуырӕнбон. Адӕмӕй федтой ахъуыды ма кӕнут суанг 66 азы размӕ. Йӕ режиссер уыд Михаил Колотозов, исгӕ та скодта Виктор Розовы пьесӕ «Вечно живые»-мӕ гӕсгӕ. Ӕфсӕддон драмӕйы ӕвдыст цӕуынц, сӕ цард хӕстон фыдазты тыххӕй къӕссавӕлдӕхт кӕмӕн фӕци, уыцы адӕм. Кинонывы сӕйраг хъайтартӕ Борис ӕмӕ Вероникӕйӕн сӕ хъысмӕт рауад трагикон. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст сӕ ӕнусмӕ фӕхицӕн кодта. Балсӕджы цалхау сын сӕ фидӕны амонд йӕ быны ныссӕста. Рольтӕ бабар кодтой, йӕ курдиат тӕмӕн кӕмӕн калдта, ахӕм актертӕ Татьяна Самойлова ӕмӕ Алексей Баталовӕн. Киноныв Газзӕхы къори адӕмы дӕр дисы бафтыдта йе цӕгдзинадӕй. Йӕ фыццаг хӕрзиуӕг райста Канны кинофестивалы 1958 азы. Фыццаг хатт экранмӕ куы рацыд, уымӕй иу афӕдзы фӕстӕ. Фӕстӕдӕр ма йын саккаг кодтой тынг бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ бирӕ кады гӕххӕттытӕ. Абон дӕр «Летят журавли» у советон царды ирддӕр дӕнцӕджытӕй иу, стӕй дзы цы актертӕ ахъазыд, уыдоны ӕвидигӕ курдиаты бӕрӕгдӕр ӕвдисӕн. Ацы кинонывы бӕрц цӕрӕнбон нӕ зӕрдӕ зӕгъы ме мкусӕг Туаты Алинӕйы равдыстытӕн дӕр. Хуымӕтӕджы йӕ не рхъуыды кодтон нӕ хӕдфӕстӕ уӕ Туайон ахондзӕн Дыгургоммӕ, Къаматы хъӕумӕ. Ӕмӕ уӕ бауырнӕд, автор уын нӕ телеканалы цы ног зонындзинӕдты тыххӕй радзурдзӕн, уыдон ӕндӕр рӕтты хъусгӕ дӕр никуы фӕкӕндзыстут. Йе вджид уӕ уадзын, ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.